Hai guys, ohin loron ami-nia atividade hala'o kobertura, espesialmente ba ami sira BIT iha Parlamentu Nasionál, hala'o kobertura ba diskusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, ne'ebé hala'o husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, no mós ita-nia governu ne'ebé lidera husi xefe ezekutivu Taur Matan Ruak. Ohin loron datoluk ba kobertura ba diskusaun ne'e. No sesaun dadeer-saan nian remata ona, agora ami fila mai hakerek berita atu tau ba iha online, jornál no televizaun, inklui mós rádiu. I hein fali sesaun lokraik nian ne'ebé sei tama ba iha votasaun jeneralidade. Oke, obrigada. Ne'e daudaun ami prepara i atu hatún notísia ba online. Kolega sira oras ne'e balun ketik ona, i balun sein ona mai, i agora atu hatún ba iha online. Karik atu asesu ami-nia notísia sira online, bele ba iha Facebook STL News, no mós iha jornál, rádiu no televizaun. Bele asesu iha ne'ebá. Obrigadu. Bele online, misalnya bele asesu online ho di'ak, bele kolega sira balu la hatene karik bele asesu iha STL News. Oke. Beda. Boa tarde ba maluk sira hotu ne'ebé namkari iha rai-laran husi Leriu. Daudaun ha'u tuur hela iha ne'e atu edit notísia online nian atu oferese ba públiku. Oke. Serka. Agora ha'u saida? Ha'u saida mak film? Aku biasa ada kita. Oke. Oke, saya kamar ini berapa? Betul hari ini, hari lakon tantu. Ne'e mak naran Zong. Sé mak la koñese bele hakat mai STL. Nomor WA mana? 73631920. Ita bá to'o konser ba maun Zong. Kolega to'o hamnasa ne'e. Abang nian to. Komen legal. Komen saida ha'u. Komen legal. Mantap.